Evit lakaat ur retred, ur retred 'benn ar fin 'doa bet ur tamm retred ivez met evit lakaat ar retred un tammig drusoc'h a oa komañset da vont da varc'had Lesneven evit gwerzhañ krampouezh. Un tamm stalig ganti kwa, o kemer an otokarr da vont betek d'al Lun, d'al Lun kemeret an otokarr gant un tamm daolenn un taolenn camping, un tamm skabell bihan ivez. Ha bep Lun pa vije amzer brav, pa vije amzer fall, ur stalig evit gwerzhañ krampouezh. Mari Chuchu, Mari Chuchu, gant he saro, gant he fichu, gant he botoù kaoutchouc, he moustachoù. Oa ket kempenn kwa, oa ket disheñvel, setu an dud ne chome ket aze da gemer krampouezh, krampouezh, ya graet gant Mari. Non, oa ket kalz a dud e prenañ krampouezh. Nemet pa vije touristed. Touristed e tont peotramant tud keremañ kwa. Ha setu neuze, allez, ur vaouez o chom azañ dirak ar stalig, stalig krampouezh, petra oa un dousennad krampouezhenn aze. Forzh penaos pa vije heol e vije kras tout ar krampouezh, pa vije glav e vije gleb ivez. Bon, ar vaouez-se bon a oa kontant da gemer krampouezh. Evit ar mabig, ar mabig e oa e vakañsiñ ivez ganti ha setu. Me 'mije c'hoant neuze kaout krampouezh evit ar mous bihan, ur grampouezhenn ma'z eus tu. Ha Mari Chuchu neuze a c'houlenn diganto Ha c'hwi ho peus c'hoant ur grampouezhenn domm pe ur grampouezhenn yen ? Ah feiz, da choaz a zo. Met war ar stalig e veze ket evel-just ur billig evit tommañ ur grampouezhenn. Ah, lavar ar vaouez, ma'z eus tu ur grampouezhenn domm, ya, gwelloc'h eo kwa evel-just. Ah, ur grampouezhenn domm neuze! Ha neuze Mari o sevel ur veskenn hag o tennañ ur grampouezhenn eus he diarnig. Setu ha n'eo ket keit. Setu pebezh c'hwezh vat!